Хакасияның ӧӧн істезіг институды 1944 чылда тӧстелген. Сидік хатығ чыллар полза даа, совет ӱлгӱзі чоннаңар паза наукадаңар сағыссырап, мындағ учреждение асхан. Аның тузазы пӱӱнгі кӱнде дее чахсы кӧрін парған. Амғы тӧллер олар пістің культураны уянарах пілчелер. А саңай пу палғасты чідірбес ӱчӱн кирек пілерге ирге пурунғыда полған нимені. Вот аны піс ит парчабыс, ниме піс ӱгрен полғабыс аны чонға тарадарға, тее ӱгредерге. Мындағ сағыс, коллективті ниме, алғыстирға. Алғыстирға мындағ тӱзімніг тоғызын, апарчатхан тоғызын ӱчӱн. ХакНИИЯЛИ-ның істезіглері хоостыра республикада аймах музейлер азыл парғаннар. Оларның пірсі Ис аалдағы Хайа хоос музейі полча. Аннаңар пайрамнығ чылда мындағы учёныйлар экскурсия пеер кил парғаннар. Пістің музей адалча Хайа хоос. Мында кӧп нименеңер пар кӧрерге чарир. Мында кӧп тастар, анда пазылыхтар. Ағбанның учёныйлары, Хатни аалдың. Пістің ещё пӱӱн экскурсия полған, Белгород кізілер килгеннер полғаннар. Но олар парысханнар. Ис чиріндегі чазылар пічіктіг паза хоостығ тастарға уғаа пай полғаннар. Прай істезіглер соонаң археологтар оларны пір орында чыып музей тӧстирге чарадығ алғаннар. Мындағ оңдайнаң ӧбекелерібіс артысхан паза пір ис пай хайрал халған. Олар килгеннеріне піске улуғ ӱлӱс тӱскен, ол, ниме, пу тастардаңар, пістің музейдегі тастардаңар олар чоохтапчалар. Мағаа, чиит кізіге, улуғ чахсы информация кирче. Піди аалҷылар удаа килбинчелер піске андағ ХакНИИЯЛИ-ның. Аннаңар таа пӱӱн прай кӧңнілерібіс азых оларға, андағ концерт, чайдаң удурлап сағынчабыс піди, чахсы ползын, кӧңнілері кӧдірілзін оларның. Тархын, тіл, фольклор, экономика паза пасха даа сурығларҷа істезіглер мынаң мындар узарылчалар. Иди учёныйларның кӧрізінең, сағамғы тустың ӧӧн сидіктенізі кізілернің пос тіліне хайығ салбинчатханы паза кибірлерге орта тудынминчатханы полча. Кем хайди сизінче, иди поларға кӱстенче. Сынында кибірлернің ӧӧн чардығы прай пазылып, істезіл парғаннар. Хайди-да кибірді кӧдірерге сағынчазың, кирек позыңа ӱгренерге, паза мындағ пілістіг кізілернең чӧптезерге, оларның сағыстарын сурып аларға. А піди пос алынҷа хайди кӱніне кірче идерге, ну, пір саринаң идерге кирек, но итсе, орта идерге кирек. Хайди кӧрчебіс, тілні паза культураны хайраллап халары ол пастағы ла тоғыс. Аның иң сидік чардығы чыылған пілістерні пӱӱнгі чуртасха чағын идіп, оларны тилідіп алары полча. Аннаңар ХакНИИЯЛИ-ге 75 чыл толчатса даа, аның ӧӧн тоғызы ам даа алнында.